qala alaihi salatu wassalam man kadhama ghaidha walau sya'a ayyunafidhahu lanafadhahu mala Allahu qalbahu amnan wa imanan. Wa qala alaihi salatu wassalam yunadi munadin yaumal qiyamah liyakum man ajruhu alallah fayakumul afuna anin nas. Imam Abdullah ngendikaaken wonten ing kitabipun Risalatul Muawanah, mugi-mugi kula njenengan pikantuk barokah ilmunipun. Panjenenganipun Imam Abdullah mundhut barokah saking dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang membahas lan menceritakan tentang keutamaan menahan amarah. Man kadhama ghaidha utawi sapane wong kadhama kang ngempet ya wong ghaidhan ing amarah walau syaa senajan kersa sapa wong yunafidhahu ing bales dendam hu ing wong kang nyakiti lanafadhahu moko yakti bales sapa Allah lanafadhahu moko yakti bales sapa Allah hu ing wong kang nyakiti mala Allahu ngebeki sapa Allah qalbahu ing atine wong kang ora bales amnan ing keamanan wa imanan lan ing keimanan. Pembahasan pengaosan kula njenengan dalu menika masih berkaitan dengan fadilah lan keutamaan kuat ngempet amarah. Kalau winginane dalam pengajian ingkang sampun dipun sebataken mbok bilih kula njenengan menika dipun sakiti kali tiyang dipun aniaya dening tiyang lintu. Cara terbaik dalam menghadapinya yang pertama bersikap halim. Bersikap halim menika bales keoloane wong liya dengan kebaikan. Niki saged ngunggahaken derajat kula njenengan otomatis diangkat dening Gusti Allah tanpa harus melalui proses ibadah sing macem-macem. Cukup dengan cara bersifat halim. Sholat sunnah, poso sunai biasa-biasa mawon, tapi punya sifat halim. Ora gampang bales dendam, justru bales keapian. Niki namine sifat halim. Kanjeng Nabi dawuh ibtagur rif'ata indallah. Carilah kedudukanmu mulia di sisi Allah dengan dua cara. Yang pertama tahlumu amman jahila alaik. Kamu harus bersifat halim, bales api dumateng wong sing nganiaya sampean. Ingkang nomor kali watut imu man haramaka, mewewono sampean dumateng tiyang ingkang medit nang sampean. Sampean sing luman dumateng tiyang ingkang medit dumateng sampean. Maka yang demikian ini akan bisa menjadikan kita diangkat derajatnya oleh Allah. Ini cara yang pertama. Cara yang kedua, ihtimalan kuat ngempet dumateng amarah.
Mboten mewehi kesaenan tapi tetap dalam posisi tidak membalas. Ini derajatnya lebih pendek, lebih rendah dari sifat halim niku wau. Menawi sifat halim memang luar biasa. Niki kelakuannya para nabi, khususnya para nabi yang mendapatkan julukan ulul azmi, nabi-nabi yang terhebat. Di antawisipun nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diidoni, justru Kanjeng Nabi malah nyambangi ngaten. Iki sifat-sifat sing kados ngeten iki Masya Allah, sifat luar biasa, sifatnya para nabi. Lah kula jenengan napa kinten-kinten gadah sifat kados ngoten, insya Allah saged, tapi diterapi bertahap. Ojo ngunci rahmati Gusti Allah. Tiang ngunci rahmati Gusti Allah niku ya napa? Contone piyambakipun mirengaken pengaosan keranten abot, piyambakipun sanjang aku lek iki ora iso. Iki ngunci rahmati Allah. Sing model sing kaya ini aku ora iso. Aku gak iso nglakoni. Jenengan tahajud ora iso, maca Quran kangelan, sampun ngantos dikunci rahmati Allah. Duh, urusan tahajud ampun tenan aku ora iso ya. Sampun sanjang ngoten. Karena semuanya syariat yang diberikan oleh Allah iku wis diukur karo kekuatane menungso. Tidak ada syariat yang melewati batas kekuatan manusia, itu tidak ada. Puntalah. Boten enten. Lek kula kalan panjenengan dereng saged nglakoni bisa jadi. Aku sing iki durung iso, lek durung ora apa-apa. Tapi ojo sampai ngucap gak iso. Ada Gusti Allah wis kadung buka paring hidayah dumateng kula jenengan, apa yang tidak bisa? Seberat apapun syariat itu kita bisa lakukan. Nah, contohnya gini kula jenengan wong emosian, darah tinggian, temperamennya tinggi. Aku lek sing halim model-model sing ngene iki kaya gak iso. Ojo muni gak iso, tapi durung iso. Kalau kita mengatakan belum bisa, itu berarti masih ada celah kita untuk bisa. Berarti sampean nggak ngunci rahmati Allah. Rahmat Allah jangan dikunci. La tayasu min rahmatillah, tirasi Al-Quran. Kamu jangan berputus asa dari rahmatnya Allah, termasuk dari sifat-sifat yang bisa kita lakukan meskipun itu berat. Halim digungan ya angel. Nggih, Kang. Tapi boten enten barang sing mustahil. Utamane tiang-tiang sing gak ada pangkat wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula nate janji panjenengan nggih niki kita kae teling nih tentang cariose Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Setelung minggu nih. Nah sampean orang ngiling noe. Nate nggih kula janji nggih. Panjenengan tentang kisah kehaliman Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Guru besar kula kalian panjenengan. Gurune wong sak donya. Sampai beliau mendapatkan julukan Imam Madhab, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah abad 21. Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah abad 21. Julukan itu tidak hanya gratis, Pak. Julukan yang seperti itu diberikan oleh para ulama dunia karena dedikasi beliau, semangat beliau, dan
ketulusan beliau di dalam membela agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki ceritone ceriosipun beliau itu kan seorang ulama besar produktif. Produktif itu tidak hanya mengajar melalui mimbar majelis ta'lim, tapi beliau juga menulis buku. Karya-karya beliau itu banyak sekali. Nah, salah satu daripada karya beliau yang paling fenomenal, yang menggebrak dunia, ya, membuat kalangan ulama dari madhab manapun terperangah dengan kejeniusan, kecerdasan, dan kealiman beliau. Setelah beliau menulis sebuah kitab, sebuah buku yang berjudul Mafahim Yajibu Antusoha. Kitab beliau Mafahim Yajibu Antusoha. Kitab ini menjadi kitab resmi diajarkan di Universitas Kairo, Mesir, sampai detik ini. Kenapa? Karena bagusnya cara beliau mengembalikan pemahaman terhadap pemahaman akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, cekak cukupi singkat ceritanya, setelah beliau menulis buku itu, setelah beliau menulis kitab Mafahim Yajibu Antusoha, banyak kritikan, sanggahan, cemoohan, bantahan, bahkan ada yang sampai mengkafirkan. Said Muhammad dikafirno, turunan Kanjeng Nabi dikafirkan. Siapa yang mengkafirkan mereka? Ulama-ulama dari pihak yang merasa terganggu akidahnya, terganggu pemahamannya. Akhirnya salah satu dari ulama yang ada di Madinah, ulama mereka, menulis buku, menulis di artikel di surat kabar, membantah tentang isi dari kitab Mafahim Yajibu Antusoha. Isine napa? Mungkin panjenengan pengin semerap apa sih isine? Isine niku meluruskan diantaranya tentang akidah ketauhidan kepada Allah, meluruskan tentang bolehnya bertawasul, meluruskan tentang bolehnya bertabarruk, mengambil berkah dari para nabi, mengambil berkah daripada wali, mengambil berkah daripada orang-orang soleh, mengambil berkah daripada tempat-tempat yang pernah dijadikan tempat ibadah bagi para wali. Itu diperbolehkan oleh beliau, disyariatkan dengan dalil-dalil yang lengkap. Bukan cuma cuap-cuap, tapi dengan dalil. Diambilkan dari perjalanannya para sahabat, diambilkan dari perjalanannya para orang-orang yang soleh, lengkap. Diperbolehkannya ngirim doa untuk orang yang meninggal. Akidah kita, beliau senajan hidup di Mekah, lahir di Saudi Arabia, tapi akidah Ahlussunnahnya sama dengan kulon jenengan. Lek bahasa kulon jenengan NU. Kita ini taunya kan cuma ikut-ikutan tahlil, melok ikut-ikutan, gak ngerti dalil. Mulutan, melok-melok tapi orang ngerti dalil. Begitu sudah ada orang mengkritik, kulon jenengan bingung, nggak iso jawab tapi ngamuk didisikno. Ini boten diberitahu dengan dalil-dalil lengkap. Makanya bahasa kulon jenengan
pihak mereka kebakaran jenggot, ngamuk-ngamuk, nulis buku, nulis artikel dan nyebut nama Muhammad Maliki, nggak pakai Sayyid, nggak pakai Habib, langsung Muhammad Al-Maliki, sampai dikatakan musyrik. Tulisan itu dimasukkan ke artikel surat kabar terbesar di Saudi Arabia. Berarti nyebar sak Saudi, ngilok no Sayyid Muhammad, ngafir no Sayyid Muhammad, wis sedanten dilokaken, dibuduh-buduhaken, dimusyrik-musyrikaken, sekutunya setan dan lain sebagainya. Nyampe lah tulisan itu ke Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, nyampe, dibaca oleh beliau, baca, tersenyum bacanya, dibaca lagi, guyu, mesem, akhirnya dilihat siapa penulisnya. Setelah itu, oh penulisnya Syekh ini. Waktu usah disebut jenenge, Syekh Fulan. Oh, Syekh Fulan ini orang Madinah. Ketemu, Pak. Dicari, ternyata beliau Syekh yang mengkritik Sayyid Muhammad itu berdomisili di Madinah. Pun gak lama kemudian beliau ke Madinah, karena beliau itu setiap 3 bulan sekali piyambakipun berangkat ke Madinah, ngajar di Madinah, memiliki kediaman di Madinah, dan sebagian daripada teman-teman santri ini betul pun berangkat. Sampai di Madinah 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari kemudian Abu Yah menika kula menawi manggil beliau Abu Yah Said Muhammad menika manggil salah satu santri, lek mboten kelintu santri ingkang dipun panggil menika namine Kiai Haji Abdul Muiz Tirmidzi saking Bondowoso. Sakmenika sampun almarhum. Dan kami mendapatkan cerita ini dari beliau. Ayo Abdul Muiz, ikut aku. Ini bawa ada tas, Pak. Tas agak tebel gitu. Kisamen gowo. Sampe cekel. Nah, teman-teman niku lek pun dijak berangkat niku mboten wantun sing tangletem pundi. Mboten kados santri dan gondang legian niki nggih. Badhe tem pundi kan mboten. Elok tumut, Bang. Nah, supire niku sing ajaib niku. Malah diparingi pirsa, kanan, kiri, masuk kampung, keluar kampung. Dipandu kalau beliau sampai di satu tempat, masuk satu tempat, begitu nyatu tempat nyampe di bel griyane ditangleti leres niki dalemipun Syekh Fulan. Oh nggih leres. Saking pundi? Saking Madinah. Sinten? Muhammad. Oh nggih. Pun boten dangu dibukakan pintune, dipersilakan di ruang tamu. Ternyata yang manggi Syekh niku wau. Syekh niku wau manggi, alhamdulillah jenengan sinten. Ternyata terhadap Sayyid Muhammad Maliki ini nggak pernah ketemu, Pak. Kula Muhammad. Asli ini pundi? Asli kula Mekah. Ya bahasa Jawa nih ngoten nggih. Kula sakniki ten Madinah. Terus kul wonten perlu napa? Niki kula badhe ngaturaken niki. Dibuka, Pak, tasnya. Sret. Dikeluarkan, Pak. Apa isinya? Arto, Pak. Gebokan. 1, 2, 3, 4. Insya Allah kalau uang di sini mungkin 500 juta, Pak, yang diberikan. Paringaken. Lho niki saking sinten? Saking kula piyambak. Mboten, kula pengin semerap estune jenengan niku sinten.
Kula niki Muhammad Al-Maliki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampean Muhammad Al-Maliki yang pengarang kitab Mafahim itu nggih. Masya Allah, delosor Pak. Sing jaluk sepuro dumateng Sayyid Muhammad Al-Maliki, ngapunten kula, ngapunten Gus, ngapunten. Tasik nem waktu ini. Ngapunten saestu Sayyid kula niki, saestu mboten semerap tirose kula Sayyid Muhammad niku tiyang kereng. Ternyata niki ta Sayyid Muhammad Maliki. Jaluk sepuro, padahal Sayyid Muhammad Maliki mboten ngiloaken, mboten nyaci, mboten nonjok, tidak menunjukkan ini bagaimana tanggung jawab Anda menulis tanpa bukti, mboten. Cuma ngekei duit. Njuk sepuro. Kali apa ya wis mboten napa. Ngapunten saestu. Akhirnya tidak lama dari itu keluarlah artikel baru yang memuji-muji Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba lihat. Ini pelajaran dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika kita disakiti oleh orang lain, terus kemudian kita bisa membalas sebagaimana yang dibalaskan oleh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, maka kenyataannya seperti itu. Abot memang, tapi begitu kita bisa melaksanakan, maka timbal baliknya akan dahsyat dan luar biasa. Inilah yang diajarkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat itu tidak semuanya orang beriman. Hampir rata dari mereka itu justru pernah akan membunuh Rasulullah. Hampir rata mereka itu sangat membenci Rasulullah. Kalau mereka ketika kafir ditanyakan siapa orang yang paling engkau benci, dia dengan lantangnya mengatakan Muhammadlah manusia yang paling aku benci. Itu ketika belum beriman. Tapi kenapa mereka berbalik 180 derajat? Karena kehalimannya Rasulullah, karena akhlaknya Rasulullah. Jadi kalau soal untuk menarik perhatian orang di luar Islam, tidak perlu kula kalian panjenengan gamblok terhadap mereka. Tidak perlu kula kalian panjenengan menyamakan agama itu sama dengan harapan mereka masuk Islam. Bagaimana saat ini banyak didengung-dengungkan oleh orang-orang liberal yang mengatakan agama itu podo ae, sing penting jujur, enggak ngrugekno wong liya, agama apa ae podo. Mereka menampakkan kasih sayangnya melebihi kasih sayang mereka terhadap umat Islam sendiri dengan harapan mereka masuk Islam. Mboten ngoten carane. Kita tetap berada pada posisi Islam, tapi kita kemukakan, kita pedulikan, kita utamakan akhlakul karimah. Akhlak. Kita tidak harus menjual agama kita untuk meraih hati mereka, tapi cukup dengan akhlak. Rasulullah pernah ditawari oleh mereka, wis gini aja Muhammad, daripada kita rame-rame terus, gontok-gontokan terus. Nah, siapa yang gontok-gontokan jaringannya Nabi wong sampean sing nyala desa. Wis ngene ae wis. Kita sama-sama saja. 50-50. Ya apa 50-50? Ya lek wayahe sampean duwe acara keagamaan aku tak melok.
Sampai Idul Fitri aku tak melok, sampai Idul Adha tak melok, Ramadan aku tak melok, cuma gantian. Engko lek aku Natalan sampai melok, lek aku engko duwe ritual ibadah keagamaan, sahabat-sahabat harus ikut. Kayaknya Nabi diam, gak jawab. Sampai turun sebuah ayat, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Wahai orang-orang kafir, wahai orang-orang non muslim, ya, agamane sampean, agamane sampean, agamane aku, ora usah dicampur aduk, ora ono perlune. Hari ini timbul liberal, paham-paham yang muncul merusak akidah daripada generasi-generasi muda saat ini, disusupkan melalui organisasi-organisasi resmi di dalam organisasi keislaman yang ada di dunia, yang ada di Indonesia maksudnya. Sampun Pak, kula jenengan tetep mawon balik melu Kanjeng Nabi, melu Kanjeng Nabi selamat. Ulama kita ikuti ketika ulama itu sama dengan Rasulullah Muhammad SAW. Tapi ketika ulama itu sudah tidak sama dengan Rasulullah, ajarannya sudah berbeda dengan ajaran yang diberikan oleh Rasulullah, pangapunten Kiai, kula mboten saged tumut jenengan. Keranten jenengan mboten saged nglebokaken kula dumateng swarga. Sing iso nglebokno, sing iso mbatek tangan kula dumateng swarga mung Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para ulama yang sejajar dan senafas dengan beliau. Hati-hati Pak, zaman sampun akhir. Wonten salah satu ulama dari Malaysia, naminipun Al Habib Ali Zainal Abidin Al-Kaf. Beliau ini dulunya berasal dari Sulu dan menetap di Malaysia. Beliau mengatakan akhir zaman ini ada ilmu yang harus diketahui oleh umat Islam selain fikih, selain hadis, selain sejarah. Ada satu ilmu yang harus diketahui oleh umat Islam, dan ini kalau bisa menjadi rukunnya umat Islam di akhir zaman. Apa itu? Akhbar asratis sa'ah, kabar-kabar, berita-berita dari Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda kiamat. Ini penting. Makanya kula ngaos ngeten iki kadang-kadang tempundi-pundi kersane napa, kersane titik-titik kula jenengan semerap. Tidak terpaku dengan satu kitab niki. Sebab lek ngenteni hatami kate cerita asratusa aslak lali, Pak. Tanda-tanda kiamat ini penting untuk kula kalian panjenengan pahami supados napa, supaya supados kula jenengan niki hati-hati. Oh lek ngene iki ternyata sudah disabdakan oleh Rasulullah, gak wani aku nglakoni kaya ngene. Oh Kanjeng Nabi wis ngomong kaya ngene, dawuh sing kaya ngene, aku gak iso nglakoni kaya iki, wedi aku. Ini. Nah, salah satu yang terjadi di akhir zaman yang diantaranya adalah kabar yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tergerusnya syariat Islam, dirusaknya Islam, dan yang merusak adalah orang-orang Islam itu sendiri. Sing ngrusak untuk wong kafir, tapi sing ngrusak wong Islam dewi dengan baju profesor doktornya,
dengan baju kiai hajinya, ya, dia berupaya untuk merusak Islam itu sendiri. Akhirnya kula kanjenengan ulap dengan profesornya, dengan kiai haji. Maka daripada itu kula jenengan harus punya komitmen, lek podo mbek Kanjeng Nabi aku melok, lek ora podo mbek Gusti Kanjeng Nabi pangapunten kula mboten saged temu. Ya apa carane kepingin ero podo mbek gak podo mbek Kanjeng Nabi? Ikuti ulama yang lurus, Pak. Ikuti ulama yang benar-benar mencari ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulama yang tidak dibayar, ulama yang tidak medeng terhadap kekuasaan. Ini yang panjenengan ikuti. Dengan demikian insya Allah kula jenengan termasuk wong sing diselametno karo Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita kembali kepada pengajian kula jenengan. Temriki dipun dawaken faman man kadzama man kadzama ghaidha. Sopone wong sing iso nahan amarah walau syaa sanajana awake kuwasa ayunafidahu balas dendam wonten tiyang disakiti kali tiang niki dirose Kanjeng Nabi, wonten tiyang disakiti kali tiang lintu, napa disakiti perasaane, napa niku disakiti fisiknya, apa itu dipukul, napa niku dilokno nang ngarepe wong liya, diisin-isinno, tapi piyambakipun saged nahan amarah itu tadi, gak bales. Ya napa lek boten bales, lanafadahu, maka Allah lah yang akan membalas. Lek sampean orang balas iloane wong, Gusti Allah akan catat dan orang itu nantinya akan mendapatkan hukum karmanya. Penak kan? Ora usah bales, Gusti Allah sing kate bales. Iku lek sampean orang nyepuro. Beda lagi lek sampean nyepuro ganjarane gede. Lek sampean mek meneng tok gak bales, sabar. Kata Kanjeng Nabi, ojo susah, sing kate bales Gusti Allah. Walau ba'dahin, kata Kanjeng Nabi, senajana mbek Gusti Allah ditunda setahun, 2 tahun, 3 tahun, tapi balasan itu pasti. Allahumma shalli ala Muhammad. Selanjutnya, cik dikei maneh mbek Gusti Allah. Sampeyan meneng orang bales, Gusti Allah sing bales. Ini balasan yang pertama. Yang kedua sing kate dikekno mbek Gusti Allah, mala Allahu qalbahu amnan. Allah akan memenuhi hati orang yang teraniaya itu dengan keamanan. Mbek Gusti Allah dijamin selamat. Mbek Gusti Allah dijamin selamat. Sing nomor 3, wa imanan, ditambahi imane karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Mugi-mugi mawon kula jenengan termasuk tiyang sing saged ngamalaken ilmu menika nggih. Mugi-mugi mawon bukakan manah kula jenengan ya Allah. Mugi-mugi kula senajan sakniki mung saged ngrungokaken pengajiane, muga-muga mben-ben dawa iso ngamalno ilmune. Amin ya rabbal ala hadhihi niyah al-Fatihah.